yayi ndithu ku America kumeneku. Ku America ndithu kukupsya. Tikamati kukupsya si nkhani yamasewera yayi. Ku America kukupsya ndithu. Yes, kumeneku ndithu akuti kuganizidwa kuti Palisades fire. Palisades fire ndi ngozi yachilengedwe ya moto. Ngozi yachilengedwe komano imakhala ya moto, imene umakhala moto uja ukuyendanso pamodzi ndi mphepo ndi imaphwasula china chilichonse chimene chili munjira. Etu ndiyebe komano zimene zachitika ku Los Angeles kumene ku ujeni ku America, anthu akuganiza kuti it's caused by arson. Senza kuti arson ndi munthu wina wake anachita kuyatsa moto pofuna kuononga property ina ake kachani, ndi zapeza kuona kuti yakumananso ndi You're gonna be okay. Shit. What happened to the car? What happened? Don't worry about that, dude. Scary, fool. The plastic is gone, dude. Yeah. You got the owner already? So, where's the gas? Outside. Okay, the gas is off right now. ¿A qué salió de aquí? Abrí la ventana, güey. Hmm? No, don't open the window. Huh? Don't open it. Stay. Just be okay. You're gonna be okay. Hi. You're gonna be okay. Oh shit. What happened to the car? Don't worry about that, dude. Look at that. Holy shit. Scary, fool. Yeah. The plastic is gone, dude. Yeah. Fuck. Look at. Got the owner already? Yeah. Holy shit. So, where's the gas? Outside. Okay, the gas is off right now. Hmm? No, don't open the window. Don't open. Don't open anything. Just stay over here. Fuck. yakumananso ndi mphepo. Mutha kuona kuti azimbawiraja panaliso ti galu amene they were trapped in. Ndithu anakhanga atsakamira. By the way, moto umenewu ndithu ukuthamanga kwambiri. Ukuthamanga kwambiri kumene wayambira ndi kumene ukupita. Ukuthamanga kwambiri moti ozimitsa ma firefighters aja sangakwanise kuti awupange control kuti awuzimitse moto umenewo. Choyambirira ndichonena kuti akuti anthu okwana 40,000 ndi amene apanga evacuated. Achotsedwa asamuka kumene kuku asamuka akakhala sopano kwena kake kuti kotetezeka kuti kulibe ziti kuti mwina wake moto sukufikako. Number 2, mmaidziwa eka, right? Mukamati tikamagulitsana miyendera pati 1 eka 2 eka. Ndiyeno panopa motowu panopa waotcha motowu waotcha 17,000 plus mwakuti kuku acres. Imagine
chiwerengo cha anthu omwalira nthawi imeneyo chifukwa pano patakadali tikuyenera pano moto udakapitirirabe sikuti wayima. Moto ukupitirirabe andi mawa zena ake amanena kuti pakadali panopa apezako ndithu anthu okwana 5 amene ndithu amwalira. Ndiyeno komanso ngozi makamaka akandi koyamba kuchitika motere ndebe pokuti sizinati investigation sinali kwenikweni komano iyi akuyetcha kuti Palisades fire komanso akuganizanso kuti yayi iyu pokhoza khala kuti munthu ndithu nayenso walowelerapo pa ngozi imeneyi. Ndiye pano pa siku libwino kumene ku Los Angeles ndiye ndithu anzathu teni ndithu tayike mapemphero kuti nawonso khale safe. Like, share, Malawian cameras, right.